Hált. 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 Byggja. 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 Velkomin. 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 Gult. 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 Erfitt. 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 Myrkur. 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 Þurrt. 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 Sólskin. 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 Grípa. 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 Atburður. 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 Hált. Hált. Byggja. Byggja. Velkomin. Velkomin. Gult. Gult. Erfitt. Erfitt. Myrkur. Myrkur. Þurrt. Þurrt. Sólskin. Sólskin. Grípa. Grípa. Atburður. Atburður. Dýrst. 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 Leikari. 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 Spurning. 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 Aún. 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 Aún.
Blár. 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 Mistakast. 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 Nap. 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 Rannsók. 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 Lögfræðingur. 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 Heiðarlegur. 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 Dýrst. Dýrst. Leikari. Leikari. Spurning. Spurning. Án. Án. Blár. Blár. Mistakast. Mistakast. Nap. Nap. Rannsók. Rannsók. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Íta. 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 Hilsa. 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 Ferðast. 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 Allir. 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 Tannlæknir. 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 Þú. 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 Markmið. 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 Fötu. Fötu. Fötu.
Fötu. Sem. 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 Frí. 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 Ita. Ita. Helsa. Helsa. Ferðast. Ferðast. Allir. Allir. Tannlæknir. Tannlæknir. Þú. Þú. Markmið. Markmið. Fötu. Fötu. Sem. Sem. Frí. Frí. Brenna. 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 Láta. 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 Tungl. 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 Vara. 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 Uppgötva. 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 Aftur. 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 Nýtt. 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 Þoka. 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 Fara. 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 Finnst. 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 Brenna. Brenna. Láta. Láta. Tungl. Tungl.
Vara. Vara. Uppgötva. Uppgötva. Aftur. Aftur. Nýtt. Nýtt. Þoka. Þoka. Fara. Fara. Finnst. Finnst. Hermaður. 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 Réttgirningur. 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 Fullur. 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 Flýja. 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 Góður. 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 Úti. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hlusta. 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 Leiðtogi. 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 Internetið. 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 Hermaður. Hermaður. Réttgirningur. Réttgirningur. Fullur. Fullur. Flýja. Flýja. Góður. Góður. Úti. Úti. Benda til. Benda til. Hlusta. Hlusta. Leiðtogi. Leiðtogi. Internetið. Internetið. Postkort.
Postkort. Postkort. Postkort. Smellur. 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 Banani. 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 Samskipti. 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 Klippingu. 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 Hálsi. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Rafmagns. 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 Sjá. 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 Snjór. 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 Póstkort. Póstkort. Smellur. Smellur. Banani. Banani. Samskipti. Samskipti. Klippingu. Klippingu. Hálsi. Hálsi. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Rafmagns. Rafmagns. Sjá. Sjá. Snjór. Snjór. Hiti. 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 Eia. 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 Ráðlerkja. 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 Staðreynd. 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 Staðreynd.
Smáralind. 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 Meðan. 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 Tengja. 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 Náttúran. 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 Muna. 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 Hlátur. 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 Hiti. Hiti. Eia. Eia. Ráðilergja. Ráðilergja. Staðreynd. Staðreynd. Smáralind. Smáralind. Meðan. Meðan. Tengja. Tengja. Náttúran. Náttúran. Muna. Muna. Hlátur. Hlátur. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skál. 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 Ökutæki. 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 Vinsæll. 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 Upp. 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 Ruta. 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 Enkin. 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 Borg. Borg. Borg.
Borg. Planta. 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 Máltíð. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skál. Skál. Ökutæki. Ökutæki. Vinsæll. Vinsæll. Upp. Upp. Rúta. Rúta. Engin. Engin. Borg. Borg. Planta. Planta. Máltíð. Máltíð. Benda. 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 Peninga. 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 Gott. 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 Lif. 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 Stundum. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Heyra. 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 Skordýr. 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 Vægt. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Benda. Benda. Peninga. Peninga. Gott. Gott.
Leif. Leif. Stundum. Stundum. Finna upp. Finna upp. Heyra. Heyra. Skordýr. Skordýr. Vægt. Vægt. Vegna þess að. Vegna þess að. Guð. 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 Eldur. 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 Merki. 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 Þjótt. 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 Snjallt. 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 Verða. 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 Koma. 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 Heilbrigt. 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 Höfuðborg. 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 Vegabréf. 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 Guð. Guð. Eldur. Eldur. Merki. Merki. Þjótt. Þjótt. Snjallt. Snjallt. Verða. Verða. Koma. Koma. Heilbrigt. Heilbrigt. Höfuðborg. Höfuðborg. Vegabréf. Vegabréf. Skilaboð.
Skilaboð. Skilaboð. Skilaboð. Kalt. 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 Veiði. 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 Dagatal. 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 Vinnur. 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 Öryggi. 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 Vekkur. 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 Og. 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 Hringur. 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 Annar. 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 Skilaboð. Skilaboð. Kalt. Kalt. Veiði. Veiði. Dagatal. Dagatal. Vinnur. Vinnur. Öryggi. Öryggi. Vekkur. Vekkur. Og. Og. Hringur. Hringur. Annar. Annar. Mála. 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 Hlaupandi. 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 Hvítur. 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 Vera. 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 Vera.
Himinn. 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 Brútt. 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 Ótrúlegt. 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 Hi. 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 Neither. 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 Pressa. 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 Mála. Mála. Hlaupandi. Hlaupandi. Hvítur. Hvítur. Vera. Vera. Himinn. Himinn. Brútt. Brútt. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hæ. Hæ. Niður. Niður. Pressa. Pressa. Hrista. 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 Gerast. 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 Fella. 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 Setja. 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 Pole. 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 Drikker. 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 Framtíð. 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 Veður. Veður. Veður.
Veður. Vel. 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 Beint. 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 Hrista. Hrista. Gerast. Gerast. Fela. Fela. Setja. Setja. Pólu. Pólu. Drykkur. Drykkur. Framtíð. Framtíð. Veður. Veður. Vel. Vel. Beint. Beint. Flytja. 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 Heppni. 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 Gleyma. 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 Ástæða. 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 Ökumaður. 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 Fortíð. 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 Hættulegt. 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 Snjókarl. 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 Fast. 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 Hrísgrjón. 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 Flytja. Flytja. Heppni. Heppni. Gleyma. Gleyma.
Ástæða. Ástæða. Ökumaður. Ökumaður. Fortíð. Fortíð. Hættulegt. Hættulegt. Snjókarl. Snjókarl. Ferst. Ferst. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Plast. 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 Bolti. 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 Engill. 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 Eigandi. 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 Happen. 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 Rigningarlegt. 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 Fljóta. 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 Selja. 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 Sögulega. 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 Ljóð. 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 Plast. Plast. Bolti. Bolti. Engill. Engill. Eigandi. Eigandi. Happen. Happen. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Fljóta. Fljóta. Selja. Selja. Sögulega. Sögulega. Ljóð. Ljóð. Reikistjarna.
Reikistjarna. Reikistjarna. Reikistjarna. Neitt. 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 Þrettón. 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 Fótur. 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 Ski. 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 Hækkaði. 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 Hugrakkur. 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 Undarlegt. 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 Skoðun. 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 Stór. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Neitt. Neitt. Þrettón. Þrettón. Fótur. Fótur. Ski. Ski. Hækkaði. Hækkaði. Hugrakkur. Hugrakkur. Undarlegt. Undarlegt. Skoðun. Skoðun. Stór. Stór. Skaða. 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 Þóku. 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 Tré. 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 Flugmaður. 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 Flugmaður.
Bardagamaður. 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 Tannpína. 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 Ávaði. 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 Forritari. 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 Móðir. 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 Betla. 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 Skaða. Skaða. Þóku. Þóku. Tré. Tré. Flugmaður. Flugmaður. Bardagamaður. Bardagamaður. Tannpína. Tannpína. Ávaði. Ávaði. Forritari. Forritari. Móðir. Móðir. Betla. Betla. Skíði. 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 Flugdreka. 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 Hamborgari. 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 Sifjaður. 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 Frægur. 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 Framundan. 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 Fyrir. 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 Hlaupari. Hlaupari. Hlaupari.
Hlaupari. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fljótur. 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 Skíði. Skíði. Flugdreka. Flugdreka. Hamborgari. Hamborgari. Sifjaður. Sifjaður. Frægur. Frægur. Framundan. Framundan. Fyrir. Fyrir. Hlaupari. Hlaupari. Á meðan. Á meðan. Fljótur. Fljótur. Hérna. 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 Umferð. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Drottning. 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 Mikilvægt. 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 Steikja. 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 Klúpurinn. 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 Vinstri. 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 Járnbraut. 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 Hérna. Hérna. Umferð. Umferð. Slaka á. Slaka á. Berg.
Drottning. Drottning. Mikilvægt. Mikilvægt. Steikja. Steikja. Klúpurinn. Klúpurinn. Vinstri. Vinstri. Járnbraut. Járnbraut. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ríkur. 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 Magaverkur. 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 Í. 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 Hægur. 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 Björt. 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 Kona. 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 Skrifstofa. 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 Umhverfi. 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 Klassískur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Ríkur. Ríkur. Magaverkur. Magaverkur. Í. Í. Hægur. Hægur. Björt. Björt. Kona. Kona. Skrifstofa. Skrifstofa. Umhverfi. Umhverfi. Klassískur. Klassískur. Veikur. Veikur. Veikur.
Veikur. Saman. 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 Bekknum. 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 Til. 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 Blæs. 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 Athuga. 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 Trope. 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 Kirkja. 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 Kvísla. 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 Skýstla. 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 Veikur. Veikur. Saman. Saman. Bekknum. Bekknum. Til. Til. Blæs. Blæs. Athuga. Athuga. Trope. Trope. Kirkja. Kirkja. Kvísla. Kvísla. Skýstla. Skýstla. Heil. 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 Vondur. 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 Upplýsingar. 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 Sápu. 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 Umdæmi. Umdæmi.
Umdæmi. Umdæmi. Skæri. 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 Stað. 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 Hreinsa. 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 Teiknimynd. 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 Líka. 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 Heil. Heil. Vondur. Vondur. Upplýsingar. Upplýsingar. Sápu. Sápu. Umdæmi. Umdæmi. Skæri. Skæri. Stað. Stað. Hreinsa. Hreinsa. Teiknimynd. Teiknimynd. Líka. Líka. Sólríka. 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 Húsbóndi. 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 Halda. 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 Ljós. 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 Kynna. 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 Hjálm. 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 Markaður. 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 Rúm. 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 Breyting.
Breyting. Breyting. Breyting. Hala. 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 Sólríka. Sólríka. Húsbóndi. Húsbóndi. Halda. Halda. Ljós. Ljós. Kynna. Kynna. Hjálm. Hjálm. Markaður. Markaður. Rúm. Rúm. Breyting. Breyting. Hala. Hala. Bróðir. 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 Þörf. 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 Staður. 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 Kallkyns. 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 Tákn. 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 Sammála. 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 Leyndarmál. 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 Hætt. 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 Tígristýr. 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 Sína. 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 Bróðir. Bróðir. Þörf. Þörf. Staður. Staður. Kallkyns. Kallkyns.
Ták. Ták. Sammála. Sammála. Leyndarmál. Leyndarmál. Hætt. Hætt. Tígristýr. Tígristýr. Sýna. Sýna. Rafræn. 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 Yndislegt. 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 Hitastig. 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 Sár. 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 Nótt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Blokk. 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 Ódýr. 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 Fæða. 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 Hratt. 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 Rafræn. Rafræn. Yndislegt. Yndislegt. Hitastig. Hitastig. Sár. Sár. Nótt. Nótt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Blokk. Blokk. Ódýr. Ódýr. Fæða. Fæða. Hratt. Hratt. Röð. Röð. Röð.
Röð. Dreki. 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 Elda. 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 Leikfang. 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 Skýjað. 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 Kjóll. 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 Leikstjóri. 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 Þjónusta. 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 Forrit. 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 Fáir. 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 Röð. Röð. Dreki. Dreki. Elda. Elda. Leikfang. Leikfang. Skýjað. Skýjað. Kjóll. Kjóll. Leikstjóri. Leikstjóri. Þjónusta. Þjónusta. Forrit. Forrit. Fáir. Fáir. Lillý. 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 Hjarta. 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 Duglegir. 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 Sjálfboðaliði. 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 Tapa. Tapa.
Tapa. Tapa. Virðast. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Mjúkt. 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 Búðareigandi. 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 Verslun. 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 Lillý. Lillý. Hjarta. Hjarta. Duglegir. Duglegir. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Tapa. Tapa. Virðast. Virðast. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Mjúkt. Mjúkt. Búðareigandi. Búðareigandi. Verslun. Verslun. Áfall. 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 Sérstakt. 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 Klark. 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 Lifun. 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 Ofbeldi. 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 Vegur. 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 Jörð. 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 Miði. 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 Leið.
Leith. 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 Hundur. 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 Áfall. Áfall. Sérstakt. Sérstakt. Klark. Klark. Lifun. Lifun. Ofbeldi. Ofbeldi. Vegur. Vegur. Jörð. Jörð. Miði. Miði. Leið. Leið. Hundur. Hundur. Trúa. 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 Era. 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 Ráðgáta. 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 Menga. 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 Verkfræðingur. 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 Staða. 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 Stærð. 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 Passa. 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 Sapna. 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 Hava. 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 Trúa. Trúa. Era. Era. Ráðgáta. Ráðgáta. Menga. Menga.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Staða. Staða. Stærð. Stærð. Passa. Passa. Safna. Safna. Hafa. Hafa. Takk. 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 Umönnun. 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 Hoppa. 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 Sapp. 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 Fein. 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 Reykur. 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 Stuttermabolur. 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 Eiga. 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 Stemma. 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 Klárt. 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 Takk. Takk. Umönnun. Umönnun. Hoppa. Hoppa. Sapp. Sapp. Fein. Fein. Reykur. Reykur. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Eiga. Eiga. Stemma. Stemma. Klárt. Klárt. Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Asíu. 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 Gott. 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 Erlendum. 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 Villtur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Uppáhalds. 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 Hestur. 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 Hlið. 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 Ferð. Ferð. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Asíu. Asíu. Gott. Gott. Erlendum. Erlendum. Villtur. Villtur. Fara framhjá. Fara framhjá. Uppáhalds. Uppáhalds. Hestur. Hestur. Hlið. Hlið. Afsökun. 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 Herra. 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 Hringrás. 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 Leita. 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 Aðal. Aðal.
Aðal. Aðal. Sjón. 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 Krakki. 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 Alvöru. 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 Kalkútt. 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 Viðskipti. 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 Afsökun. Afsökun. Herra. Herra. Hringrás. Hringrás. Leita. Leita. Aðal. Aðal. Sjón. Sjón. Krakki. Krakki. Alvöru. Alvöru. Kalkútt. Kalkútt. Viðskipti. Viðskipti. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Langt. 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 Virkni. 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 Horn. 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 Miðja. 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 Töflu. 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 Borga. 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 Skáp. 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 Kasta.
Kasta. Kasta. Kasta. Próf. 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 Draga frá. Draga frá. Langt. Langt. Virkni. Virkni. Horn. Horn. Miðja. Miðja. Töflu. Töflu. Borga. Borga. Skáp. Skáp. Kasta. Kasta. Próf. Próf. Prósent. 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 Einfalt. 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 Snofi. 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 Lau. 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 Epni. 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 Hunang. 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 Vísindamaður. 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 Fyndið. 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 Skokka. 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 Bardagi. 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 Prósent. Prósent. Einfalt. Einfalt. Snofi. Snofi. Lá. Lá.
Efni. Efni. Hunang. Hunang. Vísindamaður. Vísindamaður. Fyndið. Fyndið. Skokka. Skokka. Bardagi. Bardagi. Lexía. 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 Eðli. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Við. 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 Hlýða. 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 Venjulega. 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 Póstur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Korn. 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 Framan. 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 Lexía. Lexía. Eðli. Eðli. Flýttu þér. Flýttu þér. Við. Við. Hlýða. Hlýða. Venjulega. Venjulega. Póstur. Póstur. Nú þegar. Nú þegar. Korn. Korn. Framan. Framan. Ungfrú. Ungfrú. Ungfrú.
Ungfrú. Halló. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Fjarverandi. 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 Sett. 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 Munur. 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 Banka. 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 Hvernig? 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 Píanóleikari. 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 Ungfrú. Ungfrú. Halló. Halló. Í kvöld. Í kvöld. Fjarverandi. Fjarverandi. Sett. Sett. Munur. Munur. Banka. Banka. Dýr. Dýr. Hvernig? Hvernig? Píanóleikari. Píanóleikari. Ennþá. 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 Minnisblaði. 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 Sterkur. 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 Ég. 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 Annar. Annar.
Annar. Annar. Ná. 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 Morgun. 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 Bjóða. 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 Fættur. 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 Sjampó. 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 Ennþá. Ennþá. Minnisblaði. Minnisblaði. Sterkur. Sterkur. Ég. Ég. Annar. Annar. Ná. Ná. Morgun. Morgun. Bjóða. Bjóða. Fættur. Fættur. Sjampó. Sjampó. Veggspjald. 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 Síðan. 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 Bara. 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 Einmana. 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 Miða. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Leiklist. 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 Kaka.
Kaka. Kaka. Kaka. Peking. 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 Vegspjald. Vegspjald. Síðan. Síðan. Bara. Bara. Einmana. Einmana. Miða. Miða. Í burtu. Í burtu. Leiklist. Leiklist. Kaka. Kaka. Bygging. Bygging. Frá. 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 Málið. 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 Virðingu. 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 Vestu. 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 Æðislegt. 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 Leika. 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 Vísindi. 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 Lána. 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 Vinna. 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 Bókasafn. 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 Frá. Frá. Málið. Málið. Virðingu. Virðingu. Veltu. Veltu.
Æðislegt. Æðislegt. Leika. Leika. Vísindi. Vísindi. Lána. Lána. Vinna. Vinna. Bókasafn. Bókasafn. Vista. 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 Stoltur. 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 Listamaður. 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 Senda. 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 Súpa. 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 Dæmi. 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 Gráta. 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 Garður. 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 Skoðunarferðir. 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 Fátækur. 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 Vista. Vista. Stoltur. Stoltur. Listamaður. Listamaður. Senda. Senda. Súpa. Súpa. Dæmi. Dæmi. Gráta. Gráta. Garður. Garður. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Fátækur. Fátækur. Gröf. Gröf. Gröf.
Gröf. Forseti. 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 Ásamt. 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 Örugt. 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 Borð. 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 Flugvél. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Sjónauki. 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 Endurvinna. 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 Fast. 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 Gröf. Gröf. Forseti. Forseti. Ásamt. Ásamt. Örugt. Örugt. Borð. Borð. Flugvél. Flugvél. Í gegnum. Í gegnum. Sjónauki. Sjónauki. Endurvinna. Endurvinna. Fast. Fast.